SEFOPE haruka tan traballadór timoroan na'in 45, husi mane na'in 37, no feto na'in ualu sei arranka ba servisu iha Austrália. Sesta-feira, loron 24 fulan Maiu tinan ne'e, SEFOPE realiza serimónia despedida no asina deklarasaun entre SEFOPE ho família traballadór, molok traballadór sira arranka ba servisu iha Austrália. Hafoin serimónia, Xefe Gabinete SEFOPE Jacinto Dias Ribeiro informa, serimónia despedida no asina deklarasaun ne'e hanesan serimónia kulturál SEFOPE nian, hodi fó lia-menon ruma, molok haruka traballadór sira ba ema nia nasaun. Atu nune'e sira bele moris ho responsabilidade iha ema nia rain, hanesan timoroan. Serimónia ida-ne'e sai serimónia kulturál SEFOPE, bainhira ita, Sekretáriu Estadu SEFOPE, ita hakarak atu haruka ita-nia traballadór sira ba rai-liur, ita tenke halo serimónia despedida. Intensaun serimónia despedida ne'e para ita nafatin fó mensajen ba sira atu nune'e sira bele nafatin moris ho responsabilidade iha ema nia rain, hanesan timoroan, bainhira ita ba servisu iha ema nia rain. Entaun, governu iha responsabilidade atu nafatin kontinua liuhusi mensajen Estadu nian, atu nune'e sira nafatin mantein sistema no moris, servisu iha ema nia rain, hanesan traballadór, para depois sira bele sai futuru empregadór ba ita-nia naran rasik. Agora, serimónia ohin ita halo ba iha traballadór hamutuk 45, kompostu husi feto na'in ualu, mane 37. Sira sei ba servisu iha kompañia haat, mak área agrikultura hotu, iha Austrália. Servisu ida-ne'e servisu kooperasaun ne'ebé maka ita hala'o tiha ona ho governu Austrália. Se sira bá nafatin ne'e tanba sira servisu di'ak iha kompañia ne'e rasik. Entaun, ita la halo sistema ida katak mai tiha ona labele bá. Entaun, sira-nia komportamentu durante sira presta iha kompañia ne'e rasik, entaun kompañia nafatin foti sira hanesan ema ne'ebé maka kontinua servisu ba programa ida-ne'e. Agora, sira ne'ebé maka iha sistema, ita nafatin kontinua dezenvolve, liu sira ne'ebé maka online, hanesan daudaun ita iha semana kotuk Exelénsia informasaun katak ita agora prosesu hela para iha fim de junho ou julho hanesan ne'e kontinua dezenvolve ba, até taka ona naran ba eskrita. Entaun, sistema ne'e la'o nafatin. Sistema nafatin la haree ba nia tuan ho foun, maibé sistema nafatin depende ba demanda empregadór sira ne'ebé mak iha. Iha sorin seluk, traballadora Re-Entry Rosalina da Costa sente kontente tebes, tanba hetan tan oportunidade ba servisu iha Austrália ba dala rua nian, nune'e nia promete sei aproveita oportunidade ne'e ho di'ak, hodi bele sustenta ekonomia família. Ha'u sente di'ak, kontente tebes, tanba ita bá ne'ebá ne'e hanesan buat foun ida, maibé ita mós aprende buat barak husi sira. La'ós de'it ita atu bá para atu hanesan atu aprende buat seluk, maibé aprende buat ne'ebé ke di'ak. Ha'u bá ida-ne'e ba dala rua. Ami bá primeiru, ami servisu kona-ba manutensaun, maibé ami inklui iha tolu kedas. Ami ku'u, tesi, kuda, ku'u hotu. Ami kona hotu kedas, manutensaun ami kona hotu. Mas agora daudaun ami atu bá fali ne'e, ami bá ku'u fali. Atu bisnis, i importante liu atu haree ba família, família liu. Iha nesesidade uma laran importante. Enkuantu traballadór na'in 45 ne'e sei servisu iha kompañia haat hanesan Costa Holdings, Miletic Farms, Down to Earth, no PTI Ltd. Reportajen Epifania de Carvalho, Noemia Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.